Hola amigos, no sé cómo estarán por ahí, pero acá hace mucho calor. Hoy vamos a hacer una batida súper refrescante de Halls negro. Vamos a verlo. Necesitamos vodka y miren este sirope negro de Fabri. Para el que no sabe, esta marca es italiana, especialistas en sirope. Ahora vamos por la licuadora y vamos a agarrar el helado de vainilla que tengo acá. La cuchara de helado y vamos a colocar 6 bolas de helado. 5, 6. Ahora vamos a agregar el sirope negro que se llama Gran Nero y está elaborado con carbón vegetal. Vamos a colocar una dosis del sirope negro de la marca Fabri. Ahora vamos por los Halls. Vamos a colocar la mitad del paquetito. Con 5 está bien, es una medida tranquila. Si quieren un sabor más intenso, le pueden agregar un par de pastillas más. Y ahí lo van midiendo. Si lo quieren con mucho más frescor o menos. Pueden poner todo el paquete si quieren. Ahora vamos a calibrar con el vodka. 2 dosis. Batimos todo. Miren cómo está quedando. Va a quedar muy negro y muy bonito. Escogemos un vaso. Este vaso largo y bien cuadrado va a combinar también con el estilo del Halls. Vamos a utilizarlo. Vamos a colocar el sirope en el lateral por dentro del vaso para hacer un diseño más oscuro que el batido. Colocamos todo el batido. Agarramos ahora el chantilly para darle un poco de styling. Lo agitamos un poco. Lo colocamos por encima y le vamos a dar un toque con el sirope negro. Ahora vamos a triturar un Hall con el macerador. Lo picamos bien y colocamos los cristales por encima para darle también y que se vea como una imagen más bonita. La infaltable pajita de papel. Y ahí está, la batida de Halls negro, mi gente. Mira qué lindón quedó. Parece la tónica del demonio. Vamos a probarlo. Caramba, este es para no lavarse los dientes en 5 días, ¿eh? Holy shit, my friend. Batida de Halls negro. Quedó sensacional. Llama mucho la atención. Adquiere este sirope y no te preocupes, vamos a hacer un montón de recetas con este sirope negro. Quiero ver quién hace este drink. Postea en nuestras historias etiquetando @drinquerosal que nosotros lo divulgamos. Somos Drinqueros.